Hommikust kõigile, täna on 17. detsember, teisipäev, kell on 11 läbi, minul on ametlikud jõuluvaheaeg alanud, täna on meil veel viimane nagu põhimõtteliselt üritus, meil on klassiga jõulupäev, me lähme kella 4 uisutama ja siis pärast vist uulitsesse lähme sööma ja üks selle jõulukingitsede tuleb väga nunju. Kus juures, fun fact, me tõime ülevalt ühe öökappidest siia alla, teine on minu toas hetkel, sest nagu ülemisse suurde magamistuppe ma ostsin uue öökappi. Aga ma ei ole endale veel asendust jõudnud otsida, aga muidu ma tahaks teisele pole enda ma tuua, sest see näeb minu mõelest nii, nagu esiteks see näeb nii hea välja, teiseks see on nii mugav, saad kohvi sinna ääre peale panna, ma tegelikult tohiks kohvi tiiva nii palju, kui keegi küsib, mina seda ei teinud, antke andeks. Vaatasin vlogmesse terve hommiku, sest ma nädala sees polnud üldse YouTube'i moodi peal, nagu ma vaatasin ainult Netflixi. Ja nüüd ma tuli uuesti teiega vlogmesse sisu ja ma olen vaadan terve hommiku neid ja ma peaksin juba minema pead pesema. Mul on nii palju asju täna teha, aga ma lihtsalt, ma vist vaatan ühe veel, okei? Okay? Mul on vaja veel Alishal vaadata 2 tükki, aga ma vaatan endast ühe. Teise vaatan, kui ma teen meiki. Ja teeme Carlos Cammi veids. Ma olen päris kindel, et see vlog on esimene video, mis läheb uuel aastal üles. Nagu täna on 17. detsember, mul on imelik seda öelda, aga nagu head uut aastat teile, kui teie seda vaatate. Okei, okay, kas täna vahest nii, et te lihtsalt... by the way, ma käsin pesus, tegin meigi. Aga nagu ma lihtsalt taasin rantida, mul on tunne, et see on olnud viimased mingi... Kuu aega, iga mõne päeva tagant ma lihtsalt olen nagu, ma ütlesin kellelegi seda väljendit, et ma olen nagu tigu, nagu need nälked või need vaata, mis on vihma ajal nagu asfalti peal, nagu tigu ilma karvitel lihtsalt sõidad mööda asfalti, nagu see olen mina täna. Nagu palun lihtsalt aplaus mulle värvika väljendist, aga see on täpselt see, kuidas mennast tunne. Nagu ma ei tea, kas asi on selles, et mul on igav, ma ei tea, kas asi on selles, et nagu mul on asju teha, aga need ei ole nii väga tarvis teha. Või siin on milleski muus, aga nagu, saad aru, nagu sul ei ole halb tuju, aga sul pole hea tuju ka. Sa oled nagu täpselt seal vahepeal. See on nii imelik. Ja nagu lisaks sellele, kui me juba rändime, nagu ma pidin trenni minema ja ma ei ole käinud trennis jälle mitu nädalat. Ja ausalt öeldes, nagu ma olen täiesti aus. Ma olen struggling treenis käimisega nagu nii pikalt nüüd, sellepärast, et öeldakse, et sa pead tegema midagi mingit kindlat nädalat, et see saaks harjumuseks ja ma hakkasin, ma isegi mäletan, millal ma ajalist hakkasin nagu üritama jõuksis käia, nagu mõned aastat tagasi vist. Ja maksimum, mis ma olen suutnud regulaarselt käia, nagu mõned korrad nädalas, on olnud 2 kuud, mis nagu 2 kuud peaks olema siuka aeg, kus see hakkab külge. Aga siis nagu 2 kuud on maksimum. Ja reegeles on see, et mida kauem ma käin, seda kauem ma pärast ei käi. Saad aru, mida ma mõtlen? See on nii jama, ma olen proovinud kõike. Mul väga ei meeldi rühmatreeningud. Ma ei tea. Nagu, mul on tunne lihtsalt, et minu jaoks see pole piisav motivatsioon minna. Mul ei ole miskit, mis mind piisavalt motiveeriks. Ainus asi, mis mind motiveerib, on siis, kui ma võistlen kellega. Ja siis see motiveerib mind mingi 8 nädalaks, kui nagu keegi teine käib ka regulaalselt trennis. Aga nagu kohe, kui on natuke rohkem õppida või midagi, ma olen out nagu. Polgigi olgetel on sama probleem. See on see, et ma ei käi kuskil trennis, nagu ma ei tegele mingi spordi ka, mis nagu praegu ma mõtlen, et võiks, aga samas on nagu, et ma võiksin olla tegelenud siia hetke nii mingi spordiga, aga samas see võtab nii palju dedicationit, et ma tean, et ma nagu, ma ei ole nagu see sportlase type. Nii et nagu, ma tõesti ei tea, mida ma teen. Nagu kell on praegu 12:30 on, jah. Ja ma nagu peaks tegema asju, saad aru, nagu mul on mingid mailid vastata, peaks nagu asjadega tegelema ja ma ei suuda. Viga on. Võtta kokku ennast, Maria. Tegelikult ma tahaks mingi krõbineid. No kas saad aru, mida ma mõtlen? Nagu ma olen mingi, võtta kokku ennast, Maria, ei see ole mingi, aga tahaks krõbineid süüa ja Netflixi vaadata. Ma ei fiili podcasti kuulemist, muusika kuulemist, treenis käimist, sõprade olemist, kodus olemist. Midagi ei fiili, nagu. Ma arvan, et ma olen losing my mind. Stop!
Stop the vlog. Hello ladies and gents, mina olen siin, et tutvustada teile meie selle vlogi sponsorit. Teeme aplausi Akmele, kes on mind taaskord otsustan sponsoreerida. Aitäh teile! Kui te olete mind pikemat aega jälginud, siis you know the drill. Akmega ma olen teinud vist 3 korda juba, kui ma päris kindel olen, õuduka filmipiletite loosi või nagu selle teemalisi koostööd. Ning see kord on jõudmas kinodesse või sellel hetkel, kui te seda vaatate, on juba jõudnud kinodesse õudusfilm nimega Vim. Kui te seda vaatate, on mõned päevad filmi üleval olnud. Ma ütlen ausalt, mina ise, nagu ma filmin seda enne, nii et ma ise ei ole seda veel vaatama läinud, küll aga on see mul kindlasti plaanis. Ja ma mõtlesin, kui rude ja ebavisakas oleks mul minna ilma, et ma ka teile mingid pileteid ei jagaks. Nüüd, kui te mõtlete, Maria, kuidas sa piletid välja jagad, kui sul kommentaar ei ole, siis I got your back põhimõtteliselt. Igakord, kui ma video uploadin, proovan ma seda oma Instagrami stories ja sinna ma panen alati sellise väikse kommentaaride kastikese, mida ma loen eranditult igakord. Ma ei saa seal väga vastata, sest ma panen nagu inimestele eraldi messagema ja siis nad proovis ei mäleta, mida nad kirjutsid ja see on üli complicated. Aga ma loen seda alati ja seekord teeme me selleks giveawayks sellise flash sale'i. Nii et põhimõtteliselt te saate osaleda ainult 24 tundi, sest see on see aeg, ja kommentaari boks seal stories on. Nüüd kui te seda videot teete, minge mu Instagrami storisse, kommenteerige sinna kommentaari boksi. Nüüd võiks te kommenteerida. Ma olen päris kindel, et ma olen seda juba korra lasknud kommenteerida, aga minge siiski kommenteerige enda kõigi aegade lemmikum õudukas sinna, sellepärast, et ma vajan alati uusi soovitusi. Lisaks sellel, et ma näen nagu peaaegu kõiki õudukaid, mis kinodes on, ma vaatan ka nagu väga tihti neid lihtsalt Netflixist või siit mujalt, nii et nagu õudukate soovitused on alati oodatud. Nii et minge kommenteerige. 6. jaanuari õhtul ma loosin ka võitja seal samas Instagrami stories välja. Nüüd võitjaid tuleb kokku 3, kes kõik võidavad pileti nii endale kui ka oma kaaslasele, sellepärast, et kes käib kinos õudukaid üksinda vaatamas. Ja veel viimane asi enne, lihtsalt igasugust mainin ära, see film on 14+. Kui sa oled alla selle, siis ma lihtsalt sinu enda huvides, ma ei ole kindel, kas see on kõige parem idee seda filmi vaatama minna, aga kui sa räägime haud sinna vanusepirangusse, siis mine osale 100%. Ning jällegi suuret tänud Akmele ja nüüd lähme tagasi selle vlogi juurde. Hommik, täna on neljapäev, 19. detsember, kell on 11:30 hommikul. Ärkasin nagu mingi 1,5 tundi tagasi ja kirjutasin reaalsest hommikul mingi tund aega ühte seda sama meili. Nagu lihtne asi oleks vendist ära saada, kirjutasin seda mingi tund aega. See võtsis kogu mu hommiku ära, aga pluss on see, et ma sain... mul on ikka veel see hommiku hääl, ma ei ole sest lahti saanud, sorry. Aga pluss on see, et ma sain väga hea... Stardi enda hommikule. Nüüd täna on väga eriline päev, sellepärast, et me filmime Oskariga meie iga-aastast jõuluspecialit. Oskar, kas me oleme valmis video alustamiseks või? Lähme. Jaa! Seda mängite. Millest alustame? Nüüd sina juba ütle mulle, meil on kõik vajalik olemas. Teate, ma võin anda endast parima, eks ole? Ei! Kas te näete seda või? Oskar! Nüüd probleem on selles, et eile ma käisin hilja õhtul Kirsi Chillit salvastamas, pidin minema poodjat ainast osta ja ma unustasin, mis on minust lihtsalt aastõe auhind mulle palun. Nii et ma pean minema veel seda ostma, pluss valget aega on nii vähe, et ma ei ole siin kodus all kordagi filmind, ma ei tea, kuidas see töötab, ma hea meelega ei tahaks neid valgusteid siin alla viia, sellepärast, et see on nii palju lisatööd, et ma tahaks toime tulelist päeva algusega, samas ma ei tea, kuidas see välja näeb. Lisaks sellele on see, et ma ei tea kunagi, mis tujus Oskar on. Ta on vahel väga heas tujus, vahel väga halvas. Nii et ma loodan, et ma saan tema ka kaubale. Praegu ei ole mul mitte midagi erilist. Mul on lihtsalt see pusjaast, ma lähen poodi. Hiljem ma tahan panna selle jõulukampsuni selga, aga mitte veel, sellepärast ma poodi sellega päris tahnud minna. Siis mul on minu mom jeansid, millest ma olen viimasel ajal olnud obsessed. Ma ei tea, miks seda nii palju chillimad jalas, kui ükskõik, mis muud need teksad. Ja siis on minu funky sokid kassidega, mis kinkis mul mu klassivend. Meil oli nagu koolis, nii on hea, meil oli koolis jõulukinkide andmine ja siis ta kinkis mulle, nagu kuna ta nimi on Uku, selle klassivene nimi, ja ma rääksin tal ükskord ühte lugu sellest, kuidas ma oleks peaaegu võtnud kassi, kelle nimi oli Püssi Uku, siis ma nagu rääksin talle seda ja siis meil oli üks inside joke selle kohta, kuidas ta tuli reedel kooli üli nagu sügeste värviliste sokkidega, siis ma tegin sellest nalja, et nagu täna Funky Sock Friday, nagu Mean Girlsis on, et on Wednesdays we wear pink, aga on Fridays we do Funky Socks, nagu Funky Sock Friday. Mida igast? Te saate aru. Ja siis ta kinkis mulle jõuludeks nagu Happy Socksi komplekti, kus olid kassidega sokid sees. Ja siis need roosad. Ja see on esse kord, kui ma neid täna kanda saan. Ja need on nii nunnud. Uku ei vaata seda, aga
ma tahan, et te teaksite, et ma olen väga tänulik nende üle, väga äge kingitus. Ma väga ei viitsi kõndida ostades. ASMR, kas see on nagu, does it give you tingles or some shit? Tavai, ma nüüd lähen alla. Small vibe juba rogida ennast osta. Also, ma vist peaks meiki tegema. Eelmine aasta ma ei teinud ja ma kahetsisin väga, nii et see aasta. Tegelikult mul on Evert Pommi merch seljas. Te ei näe, aga siin on kirjas sina litsid ja kedagi. Aga see vlog on sponsored, siis ma mõtlesin, kas see on parim idee, aga kui Evert seda näeb, kui keegi Everti vaatajate seda näeb, siis mul on the merch seljas. See on 10-10. Te balanseerite praegu ekstreemselt napilt ühe asja peal, aga ma loodan, et ei ole viga. Ühesõnaga, nii, käisin poes ära, ostsin kõik taignad ära, sain õnneks autoga poodi, jumal tänatud. Nüüd ma tegin mingisuguse ülilambise patsi, nagu see on mingi kruin, see on jumala shitty kruin, juukste mul kõik pesemata, aga ma ei viitsinud liiga palju teha, kuna ma ei lahku täna peale seda kodust, siis ma tõesti ei viitsinud ennast valmis panna. Eriti kuna ma olen viimasel kannud meidki nii palju, siis mul on tunne, et nagu see ei tule enam hästi välja. Ma ei tea, kas kellegi on sama probleem, aga kui te teete midagi hästi mitu korda järjest, siis see ei tule enam välja, see peab olema nagu paus ja siis uuesti tegema ja siis tuleb. Võib-olla see on ainult minu loogika. Aga kui ma juba siin olen, siis vaatsin toas ringi just praegu ja ma tegelikult tahan tellida endale uut öökappi ja üleüldse nagu update selle koha pealt. Ma tean, et kui ma kolisin, ma ütlesin, et ma hakkan oma tuba ümber tegema, sest video mul on see plaanis uuel aastal taus. Ma tunnen, et ma tahan nii palju uusi asju seal lisada, nii et ma teeksin pigem kõik uuendused ära ja siis teeksin nagu teile mingi room tour momenti, nii et ma võib-olla mõnda aega mõnda update, mida ma uutsi ostan, veel ei näita, et oleks nagu fun surprise või nii. Me just lõpetasime me jõuluvideo filmimise. See oli üks kõige lõbusamaid, aga üks kõige stressirohkamaid filmimisi see aasta ausalt öeldes. Me tegime piparkoke, kuidas välja tulid. Hästi! Teed sõike keskmine. Ma ütlen ausalt, ma pean järgmiseks aastaks välja mõtlema midagi uut, sellepärast, et nagu see piparugi tegemine on getting old, kuna me viitsisime teha ainult ühe plaadi täie. See tainas oli nagu mingi üli murenenud, nagu halb tainas, nagu ta ei olnud hea tainas. Nagu teate, Kassi. Väga harju keskmine ma ütleks. Täna on teisipäev 24. detsember, nii et häid jõule kõigile, ilusid jõululaupäeva. Nagu ma ka teile seletasin, vist, aga meie avame enda kingitused täna hommikul, sest homme me sõidame ära. Täna õhtul me üldse kingitusi ei tee sugulastega, nii et me enda pere omad avame täna ära. Nüüd, ma leidsin kõigile kingituse välja arvatud Oskarile ja siis ma mõtlesin, et ma teen talle aarde jahid ja ma päris nagu kingituseni, mida me nagu perega või noh, mida talle ta vanemad kingivad, nii et ma tegin talle aarde jahi, aga nüüd sellega oli hommikul väga probleem, me peaaegu olime, jäime täiesti pasti, no põhimõtteliselt jäimegi, aga ma loodan, et asjand aru. Nii et me esimese asjana, ma lähen alla praegu, me sõime just, meil oli üli tore Christmas hommikusöök, kus me küll ainult kolmekesi olime, aga see on fine, ja ma nüüd lähen alla ja ma avame tema kingituse essana, et ta saaks oma selle, sest ta enne nägi oma kingitust, nagu et see on seal all, sest ta on nagu kiisu pildiga, ja siis nüüd ma tõsin selle ära, nagu sinna, kus ta selle võiks leidma, ja nüüd ta varsti avastab selle, ja me lähme alla, me teeme kingid seremoonia tema oma kõigepealt ära ja siis avame üle jäänud kingid. Minu OOTD on ilmselgelt 10-10, ma olen täiega mingi in my PJs. Ma võiksin panna enda Christmas onesie, aga ma olen juba nii ja need matchivad, nagu see blues matchib mu sussidega liiga hästi, et hakata vahetama, nii et lähme avame kingitusi. Näed, siin on su esimene vihje ja sa pead need vihjid ise läbi lugema, et teada, kus su kingitus asub, Oskar. Tavai, tavai, vaata, mis selle esimeses kirjas on. Loe meile kõigile ette, et me kõik kuuleksime. Aardejaht Oskarile. Aardejaht Oskarile, vaata, mis selle sees kirjas on. Seal on kirjas, kus su esimene vihje asub. Ei loe kõva äälega, me ei saa ju aru võtta. Seal, kus kas... Aru saad. Noh, mis seal oli kirjas? Aru saad. Ütle, Oskar. Ots, see korv on mõeldud, sa läksid selle vihjed siia sisse. Aru saada! Tavai, tavai, lähme korrame, lähme vaatame. Noni, seal kus kas pisib on esimene vihje. Ei, vaata sinna kasti juurde, kas sa sealt lähedalt leiad. Vaata, ma usun, et sa leiad ülesse küll. Ei leia. No vaata, äkki ta kukkus sinna vahele või midagi. Vihje number 1. Seal, kus pesu kuivab. Seal, kus pesu kuivab. Kus meil pesu kuivab? Siin. No nii. Ooo, Oskari teine vihje. Seal, kus.
See algus küpsevad piparkoogid. Tubli! Sa oled nii palju kiiremaks lugemisel, et ta võib panna vihje sisse ja me vaatame, kus piparkoogid küpsevad. Loen ette. Jaa, ei, väga hea, et loed ju. No nii, meil on esimest kaks vihjet käes juba. Oskar on nii kiire lugema, et isegi veeri ette nand, ütleb ainult sõnu. No nii, Oskar, kus küpsevad piparkoogid? No nii, aga vaataks, sa leiad siit midagi. Ei. Aga vaata siia peale, vaata tähelepanelikumalt. Vaata, ma ei saa sulle vihjet ette öelda, ma enda andsin juba. Ei, vaata siin ahju poole natuke. Vaata, Oskar. Sa juba oled mitu korda vaadanud sinna poole. Vaata siia sammu, kus sa ahju lahti teed? No, ma ei tea. Ta ei näe ju. Ooo, lõpuks oled. Noh, vahed abi või. Nii. Seal, kus Oskar on ise ennast peseb. Seal, kus Oskar ennast peseb. Lähme vaatame. Oskar on... Vabandu. No, kus sa pesed ennast? Kus sa ennast igapäev pesed? Siis on. No nii. Ootad, ma ei jõua suga sammu pidada. No nii. Ei, loe, mis siin on. Seal, kus... Oota, Oskar. Seal, kus Oskar. Oskar, loe teiste või ette. Seal, kus Oskar öösel tuidutab. Ma ei saa siia sisse. Kus sa tuidutavad seda öösel, Oskar? Siin, ma sain aru juba siin. Leidsid selle? Ei, Oskar, sain kohju öelda, ma pasti jäin. No nii, see on su viimane vihje, see on liiga toredam. Selle peab küll kõva äleku ette lõpema. No sa võta see lahti, tõmba lippu. Okei. Vaata kappi. No vaata ma kappi. No vaata kappi sisse, noh. Noh, leidsid või? Jee! Sa oled nii tubli, sa lõpetsid seda nii palju kiiremini, kui ma arvasin, Oskar. No nii, aeg on nüüd jõudnud sinna maale, kus me hakkame tegema ettevalmistusi jõuluõhtuks. Meil tuleb nagu mingi poolsuguvõsa küll, nii et ilmselgelt me tahame valmis olla. Meil oli mega tore kingituste tseremoonia hommikul, kõik vaikselt võtsid oma kingi avasti, kelle meeldis. Ja nüüd jagasime ära ülesanded ja minu ülesandeks jäi põranda pesemine. Nüüd ma olen seda juba korra väga põhjalikult teinud siis, kui mu sünnipäev oli ja peale seda oli reaalselt pool põrandat kõik täiesti ära retsitud. Nii et ühesõnaga mul on saasi käpas ja tänu sõnale ma ei pea kartuleid koorima, mille üle minul on äärimiselt hea meel. Nüüd ma mõtlesin teha mini timelapsi teile. Meil käis see robot tolmu ime nagu üle, aga ausalt öeldes sünnipäevast saadik ma sain kogemuse, et ta mõistlik üle teha, sest pärast me aurutame aurutiga, et plekid välja saada ja seal jääb muidu mingi puru nagu liikuma, kui sa korralikult üle ei tee. Nii et alustame cleaning montaažiga. Tšau Oskar, ütle tšau vlogile! Tšau! Tšau, okei. Näed, see on saa aurutti. See vist ongi põhimõtteliselt kõik, tal ei ole mingid lisaasi, see on kogu, mis me kasutame, ta on lihtsalt nagu lahti võetuna siin. Viin selle elutuppa, et see vett täis panna. Pepaak on täidetud. Panen ta siia sisse. Nüüd ma teen selle siia lahti. Oh, shit, vesi juba lendas. Ma unussin teile teha seda after update'i, kui nad pestud olid, aga ausutades peale seda, meil oli kõigil kõhud nii tühjad, siis me sõime teise lõuna ja nüüd ma olengi lihtsalt chillind alveid ettevalmistusi teinud. Käisin pesus, kell on nagu aega lennanud täna, kell on 3, külalist tulevad kell 6. Nii et nüüd on jõudnud kätte hetk, kus ma hakkan seda segadust siin korda looma.
lambist, nagu tahtsin, ma ei tea, kas ma näitsin, aga siin oli kohutav segadus, nagu mul on see, et kui mul ei mahu enam puu peale panna asju, siis ma võtan ühe sahti lahti ja hakkan siia kuhjama asju peale ja see tegelikult oli üldse hea, sest need sahtid ei pea nagu nii suurt raskust vastu ja siis lambist koristasin ja tegin reha nagu kogu kapile, nagu siin oli enne ülipäeval asju, nüüd meil on homseks see kott, millega ma lähen ja terve uus kotti täis riided, mis ma taas kasutuseks viin, sest ma iga mõna tegelikult teen nagu full, okei, see ei ole nii põhjal eks ma tegin suht ruttu, aga ma nagu ma organiseerisin kõik sahtlid ära, nagu panin lihtsalt paremini asjad, see on veel nagu kõige nõrgem sahtel oota, siin on näha, kui ilusti ma ära organiseerisin kõik ja puude pealt nagu tegin nii palju vabu puid, mis tähendab, et võtsin siit kõik mingi asjad ära, mida ma enam ei kanna. See on minu before, minu tudukleidikene plätud ja siis minu no makeup face. Üritan võimalikult kiiresti, võimalikult väheste vahenditega nüüd ennast võimalikult nagu esinduslikuks teha. No nii, hetkel oleme nii kaugel, et meil on laud siin kõik kaetud. Ma panin isegi süksed otaka. Ega nunnud salfakad ja tegin kõik väga artsiks. Liha on meil ahjus, kartulid. Võiks tegelikult keema minna arvestades kella juba. Ja ma ei tea, me ossime veel mingid magused viiparkooke värkes ärge, mis tuleks tegelikult kaustisse panema. Aga juba edeneb. Fun fact, otaka, kus need läksid? Fun fact, need on mu kõige lemmikumad magusetused üldse. Nagu oleks ostisin, et ma unusin ära, et eksisteerivad. Ja need on 10 kõige lemmikumad. Kas taad häid jõulusoovid, Oskar, vä? Häid jõule! Okei, Laura, you look fancy! Ei, sul on... Ma ei näinud seda! See, Laura, see soeng on nii nunnu. Laura näeb nii nunnu välja. Ma ei ole... Kuna see on sponsored video, ma ei tea, kas ma tohin näidata, mis siin bluusi peal kirjas on. Aga see on Evert Bowie merch. Ja ma tegelikult panen punase kampsuni, sest ma lubasin... Mina kirjutasin, et on dress code punane. Ja kui ma ise ei ole punase, siis see on väga piinlik. Ja elutuppa ma panin isegi meil kaminaga käima värkisärki, et see oleks kõik esteetiline jõulumuusika mängib, kaunistud üleval, me oleme külalisteks valmis. Tuleviku Maria siinpool seda vlogi lõpetamas. See lõppis kuidagi järsult, aga me tegime enda tavalist jõuluõhturutiini, me sõime kõik koos, nagu ma ütlesin, kingitusime javand ja meil oli väga tore. Ja peale seda me sõitsime mitmeks päevaks ära Haapsalugu, ma tahtsin... nagu plaanesin seal vlogida, aga siin me reaalselt lihtsalt lebotasime mingi 3 päeva, ei teinud mitte midagi asjalikult, ei jäänud mitte millestki ilma, nii et see lihtsalt tundus loogiline. Siin kohapal otsad kokku tõmmata, kui teile meeldis see vlog, nagu unnustage seda likeida, muga lain subscribeida ja kui te vaatate seda esimese 24 tunni jooksul, siis kindlasti minge mu Instagrami storisse ja kommenteerige sinna enda õudusfilmide soovitusi, et osaleda piletite loosis ja kindlasti vaadake, et teie Instagram oleks avalik ja et oleks mul nagu mingi võimalus ühendust võtta. Nii et olge tublid ja näeme teiega juba varsti uue videoga. Tšau!